Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapul nga ija adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino ak matakas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat ija papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde ija papanan nyo. Itad ko ken katoy keychain anagatang ko di talagnaan mi. Naimaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tolbak ti balay ko. Kan tolbak ti barangay health station apag trabahwak. Mapanak pa ija pagtrabahwak, anti. Anusan yung apakikit-kita ti balay ko. No dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod ang nakadistino dito'y, anti. Saan mo't ang mabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Saanak nga inaldaw ang mapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayong aminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito'y. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko ang mulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siyak ti saksi iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko ang makita ang naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansunes. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa'y ti puloy ti angin. Kabayatan at antanawan ti baybay iti baba. Mapantayon ijay training ground ijay Visayas. Nakasagana ka ka din? Apay analiday ka. Mabayag namin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat ngamin ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayon ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti mais a barangay health station. Anya teramidin tayo iti babae ang nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakid di ammo na dayjay, maipapan ka dagiti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo, ako mapang kada tayo. Mapan mi ka di dukutan, Pangulo. Na, saan mo nga ammo nga osaran, day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapang kada tayo, nudukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na, nukas ta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan, kasta ka day. Masapol ang maamuan tayo, ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo, ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata kaunti kaya't maamaaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan ta ti balay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawatam. Siyempre no imbagam, naawat akon, tasa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni ti kanwata at sumalog tayo.
Ijay imbaga ni Pangulo ang nakakita na iti nakabado iti puraw iti papanantayaw. Areglado! No kasta? Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalayngan tayo ti mga rami iti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babae. Nalaka lang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo adayumot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan na pagnaan, numapandita ka bangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y ama kapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan nga aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo, Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae a kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Wan, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitagnagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ak ti bakit iti bangir at dalan. Darasam. Imbag, tasaan unay anasa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka di ti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laang day taadalan. Adda na pinturan iti berde, abalay. Nana, aduda ka din agnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta gayam. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijay balay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kait adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man dayjay nga Eva. Awan kadwa na iti balay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Huh? Makita tayo kung ano niya kwarto ti adda silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ada man kayang basit nga utek mo.
Ay! Anya day jay! Uray la na dayag ti kwartok! Ay! Apa yan? Anya nga ta ti bimtak iti abay ti balay ko. Aglamangak iti sirok ti katre. Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo, tatulungan kayo. Naka-orniporme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga talagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyak? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaygan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tas ikati mangagas kadagiti masakit ijay. Sa dino ti ayan yo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Iso pimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di? Ija ibagbagam a lugar iyo? Medyo. Adamat ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano? Kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti angas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagatwa, nuna kayo na kayo. Dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manen. Eva, Kaya nyo na pinakamanyo nyo. Nakananon tayo ni Tikota. Kuta ka no ti maysa akadwami a nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada a nakakarton. sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sa dino ka di ditoy? Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan a naka-uniforme? Kunan ni Pangulo Gaspar. Apulis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damutan ni ti may kaniwas. Agduwa-duwak iti daytoy. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabagi ti lintag at tulisan. Oh, apay ka laat na inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat na nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda ka no nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo, nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, day tangarod ka, imayak mo, tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siya ka. Adamot na kaibaga kanya ka. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Si mangpetmet idi kalmaan.
Ta nagsabat kami pa ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar, tapno kumapang kada tayo. Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinadtakas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan timang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahuan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabutak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ile. Ta i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laeng idirabi eh. Kabsat, may isa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay, di ka anakak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas. Takayat da kumapang kadakwada. Tapno da mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan matiikit ni Eva. Kanti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas na pauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. May isa nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva aka anakak. Ay, sapay lako ma. Tawan tidakas, anapasamak kan kwa na. Sapay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw, takabutang da dagiti naka-uniforme. Ay, wala. Asino mat ngay ti saan amabutang. Nukas jay nga addaag pabutak. Sapay kunada nga uniformado dagijay alalaki. Managdakdakos lakit di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jack mamatay. Nasaya at ti kaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpet da, Pangulo.
Tilaang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya na singpet. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adya kun ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amang ano aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di timadingay na ramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minamo nagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasan nagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. No apay asan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano payabulan sa tayo makaawid iti Luzon. Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wan mat kiti. Iliw kun sa langin kan ni Eva dito. Isa kasti ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Gama, ayan na ngay ngatan. Uray kano iti pagtrabahuan na. Kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti panakabag iti lintag kan kuana. Ay, sapay la kuma. Tawan da kas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron Ngam apay nga uray tao. Kat agpo kaumatan. Chona, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kota. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga nupumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kota. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadag ti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag rabangamita. Tadda dayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki apakahiramanan ni Pangulo. Napanda na ganop, iti pagtaraon tayo. Aganop kunam? Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kastagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kaslamay sa pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kaslang amin may sa pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panaganap. Apay akal din kas kadamanukmat. Saan mat nga rod nga ugsa? Aboy no alingo.
Dingwan matitattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas na nasdaaw ka nakakita ka dagiti asim mangpet. Ti amok ngamin ket abuyo. Ugsa kada alingo ti isang petda. Saan mat? Takalding kada manok ti isang petda. Saan mon apakariribukan no anyaman tinsang na? Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano panda gito eh? No di kat tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag ngamin ni Eva, no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo aganup, Pangulo. Idi simangpot kayo. Kuna namanan, nga apay ka no asaan nga abuyo, wenno ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpot yo. Anya? Adu kat nga mo day ta babae. Agyaman kid dia, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak, abantayam analaeng day dia babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita, nawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apangit-chargesan na. Anda tayo kumay patal no sa nagapo ka nagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaw na iti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo patan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli, Jepatan? Kay iliw ko matanti sa malog ijipatan. Anya, tapnoin ka isa bati biyag mo. Sigurado nga ano panda ka, dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag, tiaramid datat tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na edak matan ijipatan ang natalinaay. Nangag ko ti saritaan da Pangulo kan manong kuding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni manong kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ijay patad. Nagrigat ti agbyag dito kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad. Adu ti pasdag. Kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan. No apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapangak lang kan ni Pangulo. Gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar. Anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti na kulaapan ti panunot na. Dandani tayo na agpaluson. Sumagmamanolaan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Ang mga no yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Agurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo kalay sa? Praktikalat kag pampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyaman ngam sigurado amay sakan to kadag ti dumaray. Wan no di nak malipatan nga imbitaran. Jack malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya.
Anya ngay ti madamag. Awan kano pa'y ti pamalpalat patanda no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan ay tinapasama kiti kanakak. Di tay mapukawan itinamnama. Bareng dumteng ti aldaw asumang petmetlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan no ayan ti kanakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay, numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Kaayan ayat mo. Ngam di mo amo ti ayan na, kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka di ti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan ni lugar yo. Sige, tama pa na kadagos iti balay ti Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? Noowan, sigurado nga da iti ayan ti trabaho na. Mala, ingkaharudan, tama panak matan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayab da manan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Asidag ako ni ti balay di Eva. Masurpresa lakit di, apa man na makita nak. Partagak pa iti magna. Ha? Apaya kasta ti balay ni Eva. Nalasang ti sikigan na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adakan, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apaya na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag ti balay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtrabahuan na. Awan ka di ijay nanang. Sinernak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda mga alikaman ijay. Sana mabalin na ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol ngagtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't ngagdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday ta, Romy Barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva, siyak ba't kinasurpresa tinapasamak? Diyak makaturturo, kan makapangpangan, gapo iti napasamak. Masapol ngagsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanaam, Barog. Sa anak ang makaid na amang pampanunot ka ni Eva na. Ang mga nunay sagmak ti ay ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanaka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo italawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Gaspar kan ni Eva, nga danang loko kan kuana a militar. Inalada ti sanikwana, iso akagura na dagiti militar. Kabayatan na, nalpas ti training da Romy, kat dinardaras na tinapan iti balay ni Eva. Nas daw nga rod da ito'y, iti naimatangan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na puluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan sapay inanam, Barok. Sa anak mo't lang nga makainana, no pampanunutak ni Eva na na. Ang mga nunay sagmak ti ayatak. Anya nga ta ita tinasaya at nga aramidan tayo. Saan tayo mat nga amo, no ayan di ka anakak. Itamot lang. Mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abirukan, no sa dino tinangipanan iti rebelde ken kuana. Sapay ko ma, tamasarakan yo, Barok. Mapanak iti nadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rot, Barok. Ay, mabuti nga kiti napasamak. Iso ajak imununag. Manipod narba ti daduma apasat ti balay na. Mayat no mapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglemlemang timapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglemlemang damat akam-kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kaya't nga tamot ni Pangulo ti bumaba ijay patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado ang makulong iti tungpalbiag na. Karaman kami. Anya ka di pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning ditoy. No di kat family planting. Isong ano, tiputot ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti ko na ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, Mart. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing a pagsapulan iti pagbiag da. No dumakkel da. Ha? Ay, talaga kasta. Awan maramidan tayo. Anya dyan ko nada ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Adda nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo na niyan tinapasamakin ko ana. Ay, una yan. Imbag na unti da ka sa napasamakan ko na. Day tangarod ti jak matukod na panunutan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital, no aglamlam mang damat. Pag ikaruwak dagiti nangaramid kan kuana iti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang alalaki ti sumang at nga agsawar iti kabakiran. Adda ka din dagiti militar akadwayo? Adada kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samat crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro.
Ikararag ko ti panagbaligi, Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva iti papanan mi. Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita a makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo? Ngam saan samat alimpyo ti utak dagiti a klase ti tattao. Kayat ka makasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak a nurse. Saan kat apan nakabagi tilintag, Pangulo? Kat, anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Ada ka ni pinirma am akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa iti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan day ta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakig to ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kan dagiti militar. Anang sapul ka ni Eva. Kan dagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasama ka na kwada. Sapay saan amaliklikan nga da kasualtes. Nukas jay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabay-bayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas kuma iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali a tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda iti landok a baol, anakadulin iti maysa kadag iti suli ti kukayap. Ada pa'y nga tadag iti papeles, Pangulo? Adda pa'y siguro. Ngamanya pa'y ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti linteg. Asaan mat analinteg ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumangat iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mataawan dakas na napasamak ken ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. Ingkayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma? Kat ano pandakmat. Akas laayop. Dagiti awanan ba'y nabuklis. Tulungan kayo. Ngam iti may sa akondisyon, Pangulo. Anya kumaday ta kondisyon, aber? Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno at damat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramaten ta. Anyamat daytang amnistya. Di nakalilawan si kababae. Pangulo, simang at timay sa kadagiti parawanawan.
Ado ka no ti pulis kan militar asumangsang at dito'y kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da. Bumaba tayo iti bangir abantay. Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di dayta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu anatalged a pagluganan. Imo na nagitibabay ka no Bing Pangulo. Datayo langan, tinabatay. Masapul abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti Tram, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti Tram. Mabuta nga ngaglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabit lang, mate. Imbes sa pagnan iti 2 oras. Apagbit lang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kalakahon. Malaon na ti sa nga pula tao. Adamot tugaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kalaat ama kadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamo asamardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka numabutan ka. Madamdamalaeng, adda tayon iti baba. Makadanon tayon ijay baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti inted tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkal agu kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day ditatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No addamot makaammo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kaslaad na naglaad dito'y. Ngam awan mo't makita a tao. Napananda nga ta. Napulot pa iti dalikan ang naglutonda. Ado mo't ti kalapaw dito'y. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ti adday ti daga. Kasla ti keychain na inted ko ni Eva. Pidutak takita ka na yung baga. Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak dito'y! Nakaamamak ti sumrak iti gukayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pay lang surutan dito'y bantay. Ani ati kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umay da dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya? Kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan nyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kiddawan tayo. Nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di ta isuko yo ti armasyo. Pangulo! Oh, Armas ngagpaiso ti kayda kan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo.
Kasano nagdianak tayo, Pangulo? Adto iti pamanagnak ngayon nala iti managdakdakas ni Eva. Ti keychain ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y. Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di dapay nakaadayo. Una, nagawan mo ti makita adas-das ang nagnandapin manaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan nagiti managdakdakas. Sige, taumawag ka kay J-Base. Tap na ito umay helicopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsaga na kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkagumaan ni Romy nga in-report manen tinapasamak ka ni Eva, kat naggunay nga rod adagos, dagiti masaknan, kat idinakadanundan iti kuta dagiti tulisan, awan apulos tinadanunda. Itimot nagkamangan dagiti tulisan, at dagam ampayag a helikopter iti tangatang. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No itimat gukayab. Ado ti ulag ijay. Agsaga na kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalinda paglimengan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayab? Agyan kayo amin nga ubing iti sirok di kayo. Awan ti umunag iti gukayab. Ado ti nakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat na kita ka naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga ro dida dagiti ubing. Saan arumbang akabot ang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtibayo ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanagan akmat. Adjak amo ti mariknak. Dagijay tumot at tulisan. Iso dati parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Kat inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman dati awanan basol akaanakak. Win nga rod Imbes nga awan ti rin no pak a mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar ken pulis. Ken dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan mi. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagak laeng, no nakadanon kayon di taayan dagiti managdakdakas. Wen, ngam nakapanaw dan. Imakar da siguro sakbay ang nakadaron kami. Nalaing mo't nagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ka ni Eva. Sige, aganad kayo nga rudita. Agyam anak, talagang aganadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter. Agsagana kayo.
Taggigibdan tayo amang paltog. Tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Ang mga no pagtuduan da iti bomba. Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae. Awan na talga da pagyananda. Oo, sinalbag kit di dagita. Intun kwan, paltugak ti sumungad a helikopter. Oh, Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumlab tayo. Awan ligtas tayo. Taagga po itingato ti paputok. Wano bomba. aguray tayo pa'y biit. Urayan tayo ang medyo bumabat ti helikopter. Sa tayo aggigiddan amang paltog. Imbaglakit din. Tamay sa ka nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdakdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makita ka managdakdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, at daytan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon. Awan ti agpaputok! Iwagayway ko ti puraw alupot! Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitag! Ngam napatag kanyak dagiti ubing pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit di da iti nasaya at amasakbayan da. Ano Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, Adeng galot na puraw akami si iti timurdong ti kayo. Akas na flag. Sana iwagwagayway. Kitaan nyo ti helikopter. At damat inpauy-uy da puraw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingato yo dagiti imayo. Siyak kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno di da kayo an-anwan. ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita anak ka uniforme. Ikarik pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagi puraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan di ang pamutok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Agsublida kano iti gobyerno! Ah, nakangato na giti ima na giti lalaki ti asidagda Eva ken ubing. Nakababa na giti armas na iti daga. Ah, ibabam ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. Adda kadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Iso ti back up. Di tayo laan mo. Noon niya tiyan si panunot na gita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Ay, kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot iti rinno pakanapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan mo't apatib keren tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wan, patib karakterik na ka. Ay talaga nga men, amadanaga. Makapadaan ang ngagpaysaw, ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararagla ang ti amok, ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agyaman na kiti Diyos. Tawan dagas ang napasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. Nung nasingpat na, apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadaal dati balay mo. Napilitan da nang aramid iti kasjay. Gaputa kasapulan dati serbisyo. Ngam, adalat na sungsung batang day tilintag. Ingkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da, taag sublida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwada. Tulungan tayo da. Dumngag ka.
Taibagak kan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti maysa a militar kan kuana. Anya kaditi aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin. No ita, ipanda kayo pa lang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilis yo. Adda ka di talgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ka ni Eva. Ikatin nyo ti madinga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, di amok kat manangalilaw kayo. Imbaga kanyak ni Eva tinapasama kada kayo. Iso na po kao ti panagtalikyo kada kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adinangran ni Eva? Apay no adu ti ubing nga insangpet yo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida ijikuta da. Kaduwada ijay kuta? Kasano ti biyag dagita nga ubing ijay kabakiran? Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, ini masakit da ijikuta da. Kayat mo asawan? Dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asimang at da bantay. Maawatak ti sa aden ta. Di da ka di pinagaramida ni Eva iti dakas ijay kuta da? Saan ka no? Nasingpat da ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsen ang nagbasulang day tilintag. Ada kayon? Awad ka diti dako sa napasama kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagiti at tawa. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti bihag. Anya ti kayat mo asawan kaanakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Iso nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asid ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asita talugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da. Pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamuak pa'y nga inruruman ti maysa a militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedyum amaalam dagiti papeles ti Sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti Sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panangtukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti panakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagiti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayan mi? Agduty akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabahok. Di ka agdanag. Taimbagak kadagiti masaknan ti napasamak. Imbagak nga daim paagas yu ang masakit. Iso anak kadano nak ijeku tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy akaayan-ayat mo. Nagapukay ti pasilidad nga ayan ang iti simbo ko, Aribelde?
Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar, nga alaan na ti papeles ti sanikwana. Tapno ada aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, ta matulungan tayo tapno mabawi na ti sanikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar. Saan siguro asimbang at ijabantay, no saan akas jay tinapasamak. Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground, tapno mabawi na adagos ti sanikwana. Inalilaw da, gaputan na kurang, itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang lukukin ka, tata. Itris mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko kat nag-retire. Amangan paikit di, no adan iti sabali a pagilyan. Dayta ti imbaga ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sabali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, ada kas ti mapasamak kanyak, no agpakita ak iti patad. Alang nga rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan mat nagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya to sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar? Dahil tangarot ti atap ko. Saan siguro apudno a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti day ta abanag. Adda magak kadagiti amamog. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkunan ni Gaspar a militar. Saan apod no ang militar, auntie? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan kita tao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas si Moko da Tata Gaspar kadagiti militar kat tinulungan ida ni Romy tapno maitrabaho ti amnestia para kadakwada. Iti may sangal daw naamuan da Romy asaan apudno ang miyembro ti militar tinangluko kan ni Tata Gaspar. Papagayam denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Maamuandan to daytay ti sumaruno nga investigasyon, auntie. Nagbalin atulisan ka nga ro daytag naagan iti Gaspar. Gapo iti inaramid dayta a tao. Tidaddo mga imbayad da kanu kan ni Tata Gaspar. Kat imbayad namat iti mayat ako mapengkan kwa na.
Iso nga da naala na akim mapengmat kan kwa na akas bodyguard na. Ay, edi siguro na ibusanda iti abasto. Napandan nagsamsam iti pagbiag da. Kasta nga rod ka no, auntie. Iso asaan anapaklan ama nagdakdakas ni Tata Gaspar. Tingarod pa nagsamsam ti bako na abasol da. Tawan mo't nagdarom kontra kadakwada. Imbaglagit din. Tawan ti nagdarom kontra kada tayo. Kat daras maipag na ti papeles tayo para iti amnestia. Numalpas ti amin. Kaya't yu ka diti sumurot kanyak, tagamulwon tayo ti dagak. Uy, kayat mi Pangulo. Awan mo ti sabali pagtrabahuan mi. Di nakawagan iti Pangulo. Sana kun a Pangulo ti rebelde. May sakon nga ordinaryo a tao. Ngem no sumurot kami kan ka. Si kalatamot ti boss mi. Manong latan ti awag mo kanyak. Ikatan yon, di awag yu kanyak a Pangulo. Sige Pangulo. Ay, Manong. Padasan mi asukatan ti sigod nga awag mi kada kayo. Saan ka di nga inyo man yun iti opisyal iti Visayas ti investigasyon? May papan itinagan ti kungkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, at nakaroon dinutukan da nga gimbestiga. Nalain mo ti kalukwan. Ta inusar na tinagan ti militar tapno mang loko. Saan nga amin na panang loko, kat agbaligi iti agnanayon. Addan tulat ta panagpulo na. Sapay ko mga rod, taagpulo tinang loko kan ni Tata Gaspar. Awan pa pananano di kasta. Namati ni Tata Gaspar amay sa militar. Idinto ta saan mo't gayam. Kasano? Di armas pay kano dagiti tao na anapan iti balay da Tata Gaspar iti daydi akanito. Anya na iti papilis sa napantay nalay jay gukayab Pangulo. Ti titulo, kan deklarasyon ti dagak at kinunibar da a tao. May subli pa'y nga takada kay ti dagayo, boss. Awan ti ammok no maipapan kadagita banag. Ngam kunamat da Eva kan Romy. Adakkel ti karbangak iti dagak. Pagdaksan na ta saan tayo man kami na nakahadal. Isa saan tayo amo na kita. Ewan nga rod. Numabalin la ko mga isubli ti panawen. Inakpay ko maagiskwela. Ay, nalahadawen, boss. Ah, Nagitilangan anak tayo, ti pagadalan tayo. Maragsakan tapinat ganti apo ti karkararag ta. Nga awan ti dakas na mapasama kada Romy kan Eva. Wen, kabsat. Mamati ak anabilag ti kararag. No napasnag ka nga agdawat iti apo. Kan agtalag ka kanayon iti apo. Saan lang ano adda kayat? San tutumangad iti apo? Hangam no maminsan. Ammo tayo lang at tumangad iti apo. No adda peligro. Kan no adda kayat tayo agunudan. Ba nag-asan ko mga umlaw? Iti kumagnanayon, kat ni Apo Diyos ti priority tayo. Uwin na Ang adulat tamot kada tayo ti makaliplipat. Ay, huwin nga road kabsat. Pakawanin na tayo kumati Apo. Ado nga agpaiso ti kamali tayo, akas pinarswana. Kaya't mo kanima ti sumurot ka ni Manong Gaspar, no mabawi na ti sanikwana, Chona. Kaya't ko nga, tawan mo ti amok asabali pagtrabahuan. Kuna na ada tayo kano ti manggambuloy ti dagana. Wina, ado kano gayam ti mulmula na akay kayo a prutas. Inaguman mo't ti may sa tao. No agtrabaho tayo iti sanikwana. Datayon, ti agburas iti bunga na iti prutas na. Sapay ko mata mabawi na. Tapno adda pagtrabahuan tayo. Tulungan sa kano idada, Ma'am Eva kan Sir Romay. Sapay ko ma, tamabawi na nga rod. Tapno adda si sasagana a pagtrabahuan.
no maipaay kada tayo ti amnestia. Adan samot ng report ang naggapo di Visayas. Inakitaan no dan resulta ti investigasyon. Damag ko nga da ka nun. Nga saan ko pa yan nakita. Inakman nga rod kita. Sapay ko ma. Tap na makatulong mo tan iti kaso da tatagas para. Kaasi da mo eh. Dahita nga rod. Nagbiag da ang miserable. Gapo iti dayjay ama nga lilaw. Awan konsensya na at tao. No apay nga da nagiti kakasta klase ti tao. Tila bagbagida ti amuna. Awan bibiyang da iti padada at tao. Sigod kanumot gaya madraglord ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar. Natukhang kanumot gayam iti panawon ti napalabas nga administrasyon. Kayat mo asawan? Awanan, jay tao? Wen kano, tadi na kayat ti simmo ko. Nakilaban kano karagiti pan nakabagi ti lintay. Insarsarak na nga rod ti bukod na abiyag. Gapo talimaban. Dahita ti rimor iti report dagiti maseknan ijay. Anagkidawan tayo ti tulong para iti investigasyon. Ad-adda nga rod adakkel ti panakaisubli ti sanikwa ni Tata Gaspar. Naduktalak pa'y. Amanipod sinamsam da at tao ti daga. Di nan bubuisan tinasawa daga. Agparparang akasla na abandona ti daga. Alam amin ti papeles ti dagayo. Tasong batam amin ti saludsod ti abogado, Tata. Madam, adda nga tanam na maisublikan yak ti sanikwak. Dakkel, Tata. Awan ngamin ti pinermaan yo a deed of sale. Kan adapay kada kayo ti titulo ti daga kan deklarasyon. Sapay ko mga rod. Tapno adda pagtrabahuan mi kadagiti kakadwa kasimmo ko. Aday padamag ko, Tata. Napirmaanan ti amnestyayo. Agpaiso, kayat mo asawan, nawaya kamin, madam. Wen, Tata. Kablaawan kayo. Tilangan pa nakisauyo para iti panakaisubli ti dagayo ti asikasuan yo. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, madam. Da kayo ti kasla anghel nga intin nagtiapo para kada kami. Unay day takasla anghelan, Tata. Nakunamat ni Eva. Nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay, day tamot ti imbaga ni Rome. Kabsat. Ay, kita umanlat ta ti biyag. Naglemlemeng, gapo iti panangloko kan kwa na ti tao nga impostor. Huwin nga rod naidoron nagaramid iti maikaniwas. Gapo iti pan nakairuruman na. Imbag tadi da inala ti titulo ti dagana. Saan ko maasimang at iti kabambantayan? No di dalinuko. Ay, binutbuteng kanugayam ti tauhan ti impostor. Iso akapilitan nagpaknay ijay kabambantayan. Anyan anagdangkas. Kumusta ti panagsauyo ti abogado, Tata? Siyak pailakan no tilihiti mo nga akin kuko ay tidaga, sir. Kunakon kat. Ti parikot ita. Masapo lang maibilin ka na iti agigan ijay apumanaw dan. Ta maibilang nga squatter da ijay. Mabuti nga kamapan ijay. Ta mga no adarmas da, sir. Tauhan sa kano, jay impostor da ijay. Adan tubilin ti korte apumanaw da ijay. Ang kasano, no di da pumanaw, sir. No ibagada ako kwadan, tainted jay impostor. No awan may pakita da akasuratan ako kwada. Awan karbangan da, Tata. Awan ka ti malayaw, itayan ti sanikwayaw, boss. Adda, ngam pinapanaw da, dagiti tauhan ti impostor. Iso na nga raw, tinagnay di jay. Babalin at tauhan ti impostor ako nam. Imbagan ni Sir Romy, akaduan nak amakisaw iti kapitan. Kan dagiti opisyales ti barangay. Amangan na da armas na kitagnanay di jay. Iso nga rod, amabutengak amapan ijay asisyak.
Kasapulak ti tulong dagiti pan nakabagi ti lintag. Saan kung ammo ti aramidag? Kaanong araw ti papanyo iti barangay haul. Urayan tayo laeng. Narigat mat adagdagan ida, takababain mat. Mabayag pa'y nga ta nga urayan. Dayta, ti saan kung ammo. Sapay ko ma. Tas itatalugod to ti tauhan ti impostor anang uko pa iti balay. Kan sanikwa ni Tata Gaspar. Apay ko maadida pumanaw. Kat awan igam da pamanagnak ako kwada ti balay kan sanikwa. Sa bagay, tauhan laeng matkit di ida ti impostor. Anag pamarang a militar. Idinto ta drug lord mat gayam. Nakita na anapintas ti lokasyon ti sanikwa ni Tata Gaspar. Isong en remedyo ng inala. Babaan ti sinasao rawagas. Ngamita, awanan. Ta kinalaban na dagiti pan nakabagi ti lintag. No ti tao kat kalaban ti turay. Isarsarak na lang ti karadkad na. Saan lang akaradkad? No di kat patibiyag. Kas ko maitinapasamak iti impostor. No saan alimaban ka dagiti pulis? Adayo anapasamak ken kuana ti pan nakapukaw na. Saan nyo kadipay ang nagsaritaan ka ni Romy ti maipapan iti kanlay sayo? Pagsaritaan minto, numalpas ti parikot da Tata Gaspar, anti. Ayan da kadipay da Gaspar, kanti kakadwa na. Adada pa ija pasilidad, anti. Awan pa'y ngamin papananda. Tadagigan iti balay na. Sigurado ka di ang mapapanaw dagiti agigyan ijay. Awan mat igam da nga anyaman a papeles ako kwa dadayjay, anti. Ada ka di mat igam ni Gaspar a papeles. Kompleto ti papeles na, anti. Impanaw adagos ni Tata Gaspar, idiada ng butbutang kankwana. Amin kayo kadikat sumurot ka ni Tata Gaspar. No pumanaw dagiti agigyan iti sanikwana. Daytamot ti kunana, ma'am. Agbalin kami at trabahador na iti sanikwana. Ado kano gayam dagiti mulmula na aprutas. Isu nga inaguman dati sanikwana. Daytamot ti kunada, ma'am. Nalawa matket diti sanikwana. Ada pa yan mula na aprutas iti nalawa turod. Puwera iti taltalon. Amumi matkit dit agtalon, ma'am. Oray siyak tupay. Amok, taman nalon mat dagiti dadakkel ko. Intayon makisao ka na iti opisyalis ti barangay nga akin sakop iti sanikwam tata. Kasanon, no saan da si tatalugod a pumanaw, sir? Dayta tirigat na. Tamasapol ang mapantayo pa iti korte. Sapay awan pagbayad ko iti korte. Saan ka di ang masapul pa'y nga agaramid ti judge iti notice ang maitad ka dagiti agigyan ijay? Medyo mabayag pa iti proseso na. Agasto ka pa iti aramadan. Tapno mapapanaw dagiti agigyan ijay. Sana kasla manok nga abugan lat taidan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklaka ti proseso. No umanukot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam,
Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasanungay, katawan pa'y matkwarta ka, sir. Nalaklak ti proseso. No umanlugot da pumanaw adagos, babanti pa nakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat? Amang paikat kadakwada? Bareng nagtungpal na ti baga ti kapitan, tata. No di da umanlugot, kapilitan nga yuli tayo ti korte. Day tati parikot, sir. Anya nga itibus-busag no mayuli ije korte. Padasan tayo pa ti mapan makisarita kadag ti opisyal ti barangay, tata. Bareng no matulungan da kayo. Panagkunam nga ta. Kat agbaligi ti pan nakisarita da Sir Romy iti opisyalis ti barangay. Sapay kumamot Kakaasi tayo ang naglimlimang gapo iti pan nakaluko na. Isu ti addasan ni Kuana. Ngam isukit din ti naglamlamang. Awan na saya at masakbayan tayo. No saan da ngagbaligi amang papanaw kadag iti na taong agnana o di jay. Kasano nga ruden ngay? Anya nga tati agur-uray ang masakbayan tayo. Ana ipaayan iti amnestia. No saan da ngagbaligi. Urayin tayo pa'y at resulta tinapananda. Sapay ko mga rod. Tadamayat a resulta ti amin. Mapan kakadimanin agjo ti iji kabangibang a barangay. Wen, auntie, sa anak ko nakasurot ka da Romy, anapan iti barangay da Tata Gaspar. Sapay kumamot ata dumanggay ti kapitan da. Kat maalukoy da dagiti agnanaod iti balay da Gaspar. Kan iti sanikwada. Ado ti matulungan ni Tata Gaspar, no mabawi na ti sanikwana. Masigurado ka nasaya at ipagbanagan ti amin. Tamayat ni Gaspar amang tulong kadag iti pada na ana ipaayan iti amnestia. Sige nga rudan, auntie. Ina ko nagtrabaho. Bala, agan-anad ka balasang kaw. Awan mo't siguro, ti madagdakdak sa magdukot manenkan ka. Nagmalasak ngayon, no adamanan bang dukot kanyak, auntie. Kumusta tinapanan nyo ije barangay da Gaspar? Baligi na lang. Mayat dagiti tattao a pumanaw. Ngam ikan pa'y kano iday ti makalawa sa mangbunag kadag iti alikaman da. Ay, imbag man, tanalakaan nakasari tayo ida. Una na. Amo na ngamin nga awanan ti amo na abuklis. Ay, nasaya at kadikadakwada ti buklis nga among da. Saan ka numat? Hindi ka no pa'y akayat dati pumanaw. Ngam kabutang dati impostor. Ay, kastagaya. Di da pa ikit di amo nga awanan na diyang impostor. Ti amo da, kat napanlangay di Bisayas. Kumusta tinapanan niya o Manong Gaspar? Baligi! Aguray tayo lapiit. Taibunag da dagiti gargarata. Intayo agpasyar ije prutasan. Adugayam ti bunga dagiti prutas. Ay, nagsayatan, boss. Adan pagtrabahuan tayo, lukas na. Huwag nga rod. Nasingpot ni Apo Diyos kada tayo. Di na tayo binaybayan. Dakal tinaitulong na Ma'am kan Sir Romay. Wen, katinton makaapit tayo kadagiti bunga ti prutas. Aglako tayo, kat sorpresaan tayo ni Ma'am Eva. Tarimaanan tayo, tinadadaal apaset ti balay na. Ngamnay, saan may pinabutakan na dyan, no? Saan mo ngayon bilin, Pangulaw? Si Kamat. Di nak-aw-awagan iti Pangulo, kunak. Huwag kaya. Naan-anayan ti panang tulong tayo kadagiti na ipaayan iti amnestia. Anya ti ba nagtinapanan nyo ija barangay da Tata Gaspar? Imanukot da pumanaw.
Imbaga ni tatagas parang nga apitan da tita duma amula da. Ngam ibat yan damot ni tatagas par. Tapno adamot pangrogyan da kadagiti kakadwana. Nasayat nga rod no kasta. Makapanaw da nga rod, ije pasilidad ti gobyerno. Kastoy gayam terik na ti makatulong iti pada a tao. Wan nga rod, maragsakan ak unay para kadakwada. Nalaos ti panagyaman ni Tata Gaspar, idi manugot dagiti tattao a pumanaw. Saan gaya man asaya at titrato kadakwada ti impostor, isa kabuteng da. Kabutang dati impostor, kunam? Apay, Mabuteng da a pumanaw, tanadangkok kano da nga impostor. Binalaagan na ida, nga uray sa dino ti papananda, kat ano pen na ida. talaga nga rod anadangkok no kasta. Nagyaman da paikit dia, idi imbagami nga awanan ti among da. Talimaban iti pan nakabagi ti lintag. Nawadwad tinaapit tayo kadagiti imbati ti sigod nga gigyan iti masakupak. Ilako tayo, taigatang tayo ti daduma iti materyales. Tatarimaanan tayo tinadadael abalay ni Madam Eva. Winbus, umanugot kami. Husto deta na panunot yo, boss. Datayo tinang dadael. Isa datayo lang timang tarimaan. Sana balay. Adamot ammo tayo iti panagaramida iti pasdek. Sabayan naglimlimeng tayo. Kahit agyaman akmat, tagkikinaawatan tayo. Ay maglakit din, tasaan ang nadadaal ti masakbayan, dagiti ubing tayo. No nagtultuloy tayo ang naglimlimeng. Ay, nagasat tayo anang dukot ka ni Madam Eva. Isungarod nga imbagak, akas la anghel nga intinag ti langit para kada tayo. Awanan to bang tapnog kalay sa ta, Eva? Kaya't kung iti mabiit, idatag ka ni tinadaag ng altar. Mabalin ka di, ipatarimaan ko pa ito'y balay ko. Dito'y ko maamaangay ti reception. Dayto'y ti pakalaglagi pa kadagiti dadakkel ko. Ti ornong ko, kat iso ti aramatan ta para iti kalay sa ta. Ang mga nukurang pa iti urnong ta, tanangin naman ti materyales. Itantan ta pa'y biit. Ada amin kan ka desisyon. Ngam saan ko mabayag, ha? Di ka agdanag. Saan mat amatawanan? Agsagana tayon, tay pa-deliver kon dagiti ginatang ko ang materyales para iti balay. Nagasagana kami aminayin, boss. Mabalin tayo narugyan tiyag trabaho. Apama na may sangpot na iti materyales. Nasaya at nukasta. Mabit amalpas, tado tayo ng agtitinulong. Ag-overtime tayo, no kasapulan. Mabit lang ang matariman na dya, boss. Oray na pimpintas may taramidin tayo, ah. Wen, kat babaan iti day taawagas. Makasubad tayo mat kan ni Madam Eva. Ah, kasano nga ya makasubad. Kat datayo mat tinang dadaal. Makabayad ko nam, Asino kayo? Kan apay nga ado ti materialis dito'y solar ti kaanakak. Kanakan nyo ni Madam Eva, kabsat. Uhan kabsat. Imbilin na ka di ti kadayo ditoy. Awan mo ti imbagbaga na kanyak nga ada umay dito'y solar na. Kwa kabsat. Da kami dagiti tinulungan na ang naipaayan iti amnestia. Ha? Kayat mi nga isubli tinadadaal abalay na. Iswasaan min nga imbagbagakan kwa na. Ha? Ay, makla at lakit di. Numamuan na nga da kayo ditoy. Kidawag ko ma, asaan nyo pa'y nga ibagbagakan kwa na ti amin, kabsat. Tanda da ito'y, kas panagyaman mi iti kinasingpat na. Ay, saan ko nga ibagbaga ko na yaw? Kaapay nga'y. Ta sorpresa mi kan kwa na, kabsat. Numalpas mi to'y balay na. Mapan kamin agyaman kan kwa na. Pangaasim ko ta saan mo pa'y nga ibagbagakan kwa na.
iti day ta kaaduyaw. Mabiit la siguro amalpas. Nay, si kamot ti masabat ko kapsat. Kasla mariribukan ka. Ay, jak amo ti ibagakan ka. Ngam masiguradok. Makita minton lumabas ka iti balay ni Eva. Day, apay ayat ti balay na. Tartari maadan dagiti nang dadaal. Ha? Ngam, kinid daw daasaan ko kano nga idandanon ken ni Eva. Ta sorpresaan da ka daw. Ah, sa bagay, no asino tinang dadaal, rumbeng laeng nga isumot latimang tarimaan. Ngam, saan nga amo ni Eva? Ha, mas daaw tulakit din no makita na amayat ton jay balay na. Ay, apay, napanag-duty? Wan kapsat Berta. Kat sumangpet tumanan, inton Domingaw. Ay, ijay gayam balay mo ti pagaw-awidan na. Manipod simbangpet da kadagiti rebelde. Wan, tanarbakat nga raw jay balay na. Oh, imay kamot dito'y pagtrabaho ak, Romy. Saan ka di a Domingo no bigat? Awan trabaho. Kaduan ka nga agawid iji balay ni Nana Marta. Nagsaya atan, tapno da kaduak amag na. Nalikaw pa'y ngamin, no bumabaak nga aglugan iti kalsada. Nagsayat ko man adan to kalsada di bantay nga ayan tayo. Mabayag pa'y siguro dayta. Anusan tayo pa'y timagna. Nagdaras analpas ti balay ni Ma'am Eva. Saan nga ta maisarong dito eh? Nadamag ko amalam ti Sabado ket agawid ije balay ti ikit na. Sabado ita. Isu amapantayo ije balay ti ikit na. Tabarang sumangpet ita. Mapantayo agyaman, ken ibaga tayo analpasan ti balay na? Una, ken dumawat tayo matan iti dispensar. Tada tayo tinang dadaal iti balay na. Intayo nga ro dun. Agdamag tayo, no sa dino ti balay ti ikit na. Natal na itan ti panunot ko. Tanatarimaan tayon ti balay ni Madam Eva. Agda kayo dito'y balay daan ti Marta, Tata Gaspar? Wen, Madam Eva. Umuna iti amin. Dumawat kami iti dispensar. Gapu iti pan nakadadaal ti balay mo. Ngam ita, nalpasen, Madam. Tinarimaan min ti balay mo. Anya ti kayat yu asawan, anatarimaan, Tata. Wen, Madam. Natarimaan min. Gimatang kami iti materyales. Amoy ka di, ngagkalaysa kami kuman ka ni Eva. Ngam intantan na. Da ipatarimaan na pa'y kanuti na dadala pa sa ti balay na. Anya? No kasta, matuloy yan. Tanatarimaan min ti balay na. Oh, Eva, saan kan ang makapagkadkad? Taawanan rason mo. Anya ti kunan ni Eva. Matuloy ka di matlaeng ti kalay sayo. Una na. Saan na makapagkadkad? Tanalpas mo ti balay na. Inlepas da Tata Gaspar. Karpintero damat gayam. Karpintero da kano idisakbay ang naglimlimang da ijay baker. Danunan tayo ni Eva nanang. Tulagan tayo ti panagkalay sa ami. Ay win tada kayo matan iti husto nga edad. Ay, sapay lako ma. Tama ipaayan da kami adagos ka ni Marta iti apo ko. Apo ko adagos, kat saan kami pa'y matanagkalay sa? Dumanon tayo pa'y ana na. Natulag matgaya man ti kalay sa damam Eva kan sa Romy. Hey, namagin tayo kadakwada. Nuwan niya ti may tulong tayo iti preparasyon. Kabaalan tayo matiyag partay. Agluto, kan agsapaw. No, kaya't dalakid niya tumulong tayo.
Damagak to dayta, intun agkita kami kani Sir Romy. Sidadaan tayo mat at tumulong kadakwada. Makatulong tayo mo't ngagsagana, tapno di dan pagparikutan ti paray sagana. Maragsakan damat siguro, no kaya tayo at tumulong nga agisagana kadagiti masapsapol iti kalaysada. Una, nagiti tugaw kadalamisaan nga usaran nagiti bisita ken dumapay datayaw ti makaama mangirimidyaw. Ay abalayan ko na kun tagkalay sa mutlaang ang dagiti ubing ta. Ay, huwanan abalayan. Saan taunay amarigatan ka dagiti maisagana? Ta imbaga kano da Gaspar, asidadaan da kano nga umay tumulaw. Agbunag da kano ititugaw ken lamisaan. Ay pagsayaatan na ti pa nagtulong iti pada at tao. Tano si kamot ti makasapol. Ay kat si dadaan damit at tumulong. Wen kasta tinasaya at nga kakaruba. Wenno agkakabaranggayan. Agyaman kami unay, iti dadarayo ti nakalalagip akalay sami ka ni Eva. Pagyamanan mi mat, dagiti grupo ni Tata Gaspar. Ta si dadaan dati mulong kadagiti amin anausar iti daytoy atallaong. Agyaman kami unay kada kayo amin. Agbyag! Dagiti kakalkalaysa! Bitan papagayam tinaggibusan, teserya tayo itaalawas ang napuluan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit, insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.